Ngaya amashure 10 ya mbere arenze mu gihugu cacu c'u Burundi. Ushobora kuba wahora wibaza uti mbega n'ayahe mashure ya mbere arenze canke arihwa amafaranga menshi mu gihugu cacu c'u Burundi, ariko bikakugora gushobora gutora. Uyu munsi niho twagiye turabegeraniriza amashure mu gihugu cacu c'u Burundi yinjiza amafaranga menshi kandi arihwa amafaranga menshi. Vyose mubane natwe twabibateguriye. Je mugiye kubana nitwa Ilbe Gomez. Urubuga rwanyu narwo ni BNB yacu. Ushobora kugenda kudusura kuri Facebook, TikTok, IG nino YouTube, aho hose turahari nka BNB yacu. Mukomeze kugira subscribe canke s'abonner, mukore like, mugire na partage, mubisangize inshuti zanyu, mungere mutange n'ivyiyumviro mu makomantere, maze tubane buri munsi. Turagenda duhera ku mwanya w'icumi tumanuka ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere mu mashure ya mbere mu gihugu c'u Burundi ariho amafaranga menshi kandi yigisha neza cane, turahasanga ishure rizwi cane nka Ecole Référence, rizwi cane nka Amis des Enfants. Iryo ikaba ari ishure riherereye mu ntara ya Bururi, ahazwi neza cane nka Matana. Iryo shure akaba ari ishure rifise uburaro benshi bakunze kwita internat. Iryo akaba ari rimwe mu mashure mu gihugu c'u Burundi ryigisha cane kandi ririhwa amafaranga menshi. Turagenda ku mwanya ugira 9. Ku mwanya ugira 9 turahasanga ishure rizwi cane nka Green Hills International College. Iryo naryo ni ishure ry'akarorero. Iri akaba ari ishure rifise uburaro bwiza, aho ushobora kurungika umwana akazobayo igice cose c'ishuri, bikavana n'amafaranga mwarishe. Turagenda ku mwanya ugira 8. Ku mwanya ugira 8 turahasanga ishure rizwi cane nka Kia. Kia mu majambo yose rikaba risigura Kigutu International Academy. Iri ni ishure ryiza cane ririhwa amafaranga menshi mu mahera y'amarundi, akaba ari imwe mu mashure meza cane mu gihugu c'u Burundi afise ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru. Turagenda ku mwanya ugira 7. Ushobora kwibaza ati mbega ku mwanya w'indwi turahasanga irihe shuri? Ku mwanya w'indwi turahasanga ishure rizwi cane nka Ecole de Berge. Ishure Ecole de Berge naryo ni rimwe mu mashure yo mu gihugu c'u Burundi rifise ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru, rikaba rifise ibikoresho bitandukanye abanyeshure bakoresha mu gihe co kwiga. Ecole de Berge rikaba riri Bujumbura, aho hazwi cane nka Kabondo. Turagenda ku mwanya wa 6. Ku mwanya wa 6 turahasanga ishure rizwi cane nka BIMS. BIMS mu majambo yose akaba ari Bujumbura International Montessori School. BIMS nayo ikaba ari ishure rikomeye cane mu gihugu c'u Burundi, ishure ryigamwo abanyeshure b'Abarundi muri Afrika ndetse no kw'isi yose, aho hariho n'ibihugu bishobora kurungika abana babo bakaza kwiga mu gihugu c'u Burundi. Turagenda ku mwanya ugira 5. Imbere ko tubabarira ku mwanya wa 5 gushika ku mwanya wa mbere, tongera twabibutsa ko ushobora kugira subscribe kuri no channel yacu ya YouTube kugira tuzore tubana buri munsi. Ushobora gutanga iciyumviro muri commentaire canke ugashobora kwandika utubaza ivyo twashobora kukuronderera, maze tukazobikuzanira. Ntibibagire kugira like, wongere ubisangize n'abandi mu kugira share canke partage. Mukomeze kubana natwe. Turagenda ku mwanya wa 5. Ku mwanya wa 5 turahasanga ishure riri mu ntara ya Gitega. Iryo akaba ari ishure rifise n'uburaro, naryo si irindi, ni ishure rizwi nka Académie. of Gitega canke International Academy of Gitega, benshi bazi nka JIA. Iryo akaba ari ishure riri Gitega, rifise uburaro, riri muri quartier izwi cane nka Karera. Iri akaba ari ishure ryavuzwe cane ko ririhwa amafaranga menshi cane, aho rishobora kurihwa amafaranga ku gice atari munsi y'umuriyoni kuduga. Tubibutsa ko amafaranga arihwa ku munyeshure umwe umwe canke kw'ishure bivanye n'umwaka urimwo ntashobora kungana n'ay'uwundi, kuko bariha mu buryo butandukanye. Nawe utoshobora kwemeza ngo naka ngo arihaya ko yiga muri uno mwaka. Turagenda ku mwanya ugira kane. Ku mwanya ugira kane turahasanga ishure rizwi cane nka King's School. Ishure King's School ikaba iri i Bujumbura. Mu majambo yose ni King's School Burundi. Iryo naryo akaba ari ishure mu gihugu cacu c'u Burundi rikundwa cane kandi ryigako abanyamahanga benshi. Turagenda ku mwanya ugira gatatu. Ku mwanya ugira gatatu turahasanga ishure rizwi cane nka BAE. Ishure mu majambo yose ryitwa Burundi America International Academy. BAE akaba ari ishure naryo rizwi cane mu gihugu c'u Burundi, ryigako abanyeshuri batandukanye bava kw'isi yose. Iryo shuri rikaba ririhwa amafaranga atari make, aho naryo nyene umunyeshuri yiga mu mwaka wa mbere n'uwiga mu 13 batariha amafaranga angana, kuko bayariha mu buryo butandukanye kandi bivana n'umunyeshuri urugero aba agezeko. Turagenda ku mwanya ugira kabiri. Ku mwanya ugira kabiri turahasanga ishure rizwi cane nka Cubahiro International School. Iri naryo akaba ari ishure riri mu Kinindo, Avenue du Large. Iri shure naryo akaba ari ishure mu mashure ya mbere mu gihugu c'u Burundi akunzwe cane, yigako abanyamahanga. Iri shure rikaba ryaravuzwe ko ari ishure ryiza cane ry'akarorero, aho umunyeshure waho ariha amafaranga atari munsi y'umuriyoni kuduga. Iri shure rikaba rifise amalaboratoire atandukanye, aho umunyeshure ashobora kuba yiga za 7e ariko ivyigwa vyiwe akavyigira muri laboratoire. Turagenda ku mwanya wa mbere. Ku mwanya wa mbere ushobora kwibaza nti mbega ni yahe shure ya mbere mu gihugu c'u Burundi yoba irenze ayandi mashure yose muri uno mwaka wa 2025? Mukande like, mutange n'ivyiyumviro muri commentaire, maze tubane buri munsi. Ishure ya mbere dusanga ku mwanya wa mbere mu gihugu c'u Burundi mu 2025, turahasanga ishure rizwi cane nka Ecole Française de Bujumbura. Iyi shure ikaba iherereye i Bujumbura muri quartier Rohero, inyuma gatoyi ya stade Intwari. Iyi ni ishure izwi cane ko ariyo shure irenze mu gihugu c'u Burundi, yigako abantu benshi batandukanye bava mu mihingo itandukanye, aho unahashitse udashobora kwibaza ko uri mu gihugu c'u Burundi, kuko uhasanga hari abana b'imice itandukanye bavuye mu mpingo z'isi yose. Iyi shure ikaba nayo ari imwe mu mashure iba ifise ibikoresho bitandukanye, aho umunyeshuri batangura kumwigisha ibintu vy'ubuhinga akiri mu myaka ya za 7e kuduga. Ndabibutsa ko aya mashuri yose twagiye turabadondagurira ni amashure mukunze kuba mwumva cane, kandi akaba ari amashure afise ibintu bitandukanye. Iri shure Ecole Française rikaba rifise ubumenyi buhanitse. Mukomeze kubana natwe, mutwandikira muri commentaire ivyo dushobora kubaronderera, mwongera mubisangiza inshuti zanyu. Je mwabanye nitwa Ilbe Gomez, nayo YouTube yanyu ni BNB yacu. Mukande like n'ibindi, turabakunda. Ciao ciao.